Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav los tham txog ib qho xov xwm hnub tim 28 lub 6 hli 2018 nyob rau teb chaws Nyab Laj. Tus ntxhais Xia xeem Muas, nws tau noj tshuaj tuag vim kev hlub. Muaj ib hnub, tus ntxhais ntawd tau ntsib ib tug tub hluas ua rau nws nyiam tus tub hluas ntawd heev thiab nkawd sib tham ua ntu zus los tau muaj ib lub hlis. Tiam sis vim niam thiab txiv pub nkawd sib tham, ces tus tub hluas ntawd thiaj li mus ua zog nyob rau kev deb lawm. Yog li ntawd muaj ib hnub, tus ntxhais thiab nws niam lawv mus ua teb, lawv los txog tsev, ces tus ntxhais kuj chim heev, muaj kev nyuaj siab ntau heev, nws thiaj li tau mus noj tshuaj yam li nej pom ntawm no. Nws thiaj tau tso lub ntiaj teb no tseg, yam tsis nco qab txhawj txog, tsis nco qab nyuaj siab txog dab tsi. Tus tub hluas ntawd no xov hais tias nws tus hluas nkauj uas nws hlub tshaj plaws tau ncaim lub ntiaj teb no mus thiab tso nws tseg lawm. Thaum nws hnov li ntawd, ua rau nws nyuaj siab kawg nkaus. Nws kuj maj nroos nroos los saib nws tus hluas nkauj thiab los cuag nws tus hluas nkauj ua zaum kawg. Nws kuj chim heev. Thaum nws yuav los ntawd nws kuj hais tias, yog tias tsis muaj nws lawm, ces kuv tsis xav ua neej nyob ntxiv lawm thiab. Cov phooj ywg saib sawv daws, peb soj qab saib saib thaum nws tus hluas nraug los txog saib yuav zoo li cas. Peb soj qab saib rau daim ob tom ntej no na. Ua tsaug ntau ntau.